O ben y rhigos i Drehafod ag o gwm Clydach i Flaen Llechau. Rhesi o dau. Sean Thomas Owen o Dreorci fydd yn cyfarfod a thynnu lluniau rhai o'r 70,000 sy'n galw eu hunan yn bobl y Rhondda. Dyma fire exit, os oedd fire, dyma exit. Mae pawb yn y Rhondda yn gwahanol, ond ni gyd rhan o'r un cymuned. Chi'n rafflo'r fyna. Beth aros i mynd a gadael a mynd be a superstar yn LA. Ers pryd i chi di bod yma? 90 mlynedd. Boes y Rhondda, na nhw byth symud. Cyfres newydd, Pobol y Rhondda, yn dechrau nos Iau ar S4C.